Men vi byrja við inniróðri, her fyrir hafa fyndið enn ein kvinnelian heimsmeistara. Tui Sarita Kristina Hansen ur Miðvági endurvann leygardagin heimsmeistaraheitið á 2000 metra. Tøynunum. Heimsmeistarakappingin var í París og Sarita lúttók í lattvekksbólkinun og í aldursbólkinun 30-30 ár. Útvarpstugindinni hittu Sarita bónt eftir að hún hegi rótór 2000 metranar. Jeg leger her sju. Sett meg fyrir reikommende egne røver, og særlig jeg vil være øyelig opp til første halvene, så jeg ser at jeg kom til å få en gavrøkken og lette meg og en gavrøkken. Jeg visste ikke ordentlig hva jeg kunne møte. Jeg kjente jo omkring fra de europeiske mesterheten, men ikke alt der. Så jeg faktisk heldte meg til det som jeg har avtalt med meg selv, alle veien. Jeg var øyelig fokusert i det, nettopp til at det stod nok snakk på. Så det er etter å bli heimsmeister i ene fyr, men jeg velger da vi så god en ørselig det. Det må være enn det kalt ser ut. Det er ordentlig godt. Det var en målsetning å sette meg beina ved inn i vann da første fyr, at nästa som du säger att jag vill ena för och den helt andra uppgave att ändå vinna. Men det sätter mig så fysiskt och det har vi arbetat samma motor i ett helt år. Så är ordentliga alltså. Så kan nu så regna bara nu utan dagen. Men det är ju särskilt och vi att sätta mig mål och vi ska ha sådana här som är smådaka att låta gator och att säga att det är snoppa att det kommer att göra. Så är det helt säkert lite fullt. Det var också cool att vunta trutja för det här. Fríggjadagin var kappast av 500 metrons sprint och tar gekk eisini väl til føroysku rógvarunum. Sarita vann silvur i sínum bólki, tað sama gjørdi Elsa Magnussen, meðan Bergur Robert Dam Jensen vann bronsu i sínum bólki.